saecula saeculorum. Amen. Resurrexit et adhuc tecum sum. Alleluia. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, expurgate vetus fermentum, ut sitis nova conspexio sicut estis alti. Et enim Pascha nostrum immolatus est Christus, itaque pulemus, non in fermento vetero, neque in fermento malitio et nequitio, sed in azymis sinceritatis et veritatis. In illo tempore Maria Magdalena et Maria Iacobi et Salome emerunt aromata, ut venientes ungerent eum. Et valde mane una sabbatorum veniunt ad monumentum ordo iam a sole. Et dicebant ad indiges: Quis evolvet nobis lapidem ab ostio monumenti? Et respicientes viderunt revolutum lapidem, erat quippe magnus ab agro. Et introeuntes in monumentum viderunt iuvenem sedentem in dextris, coopertum stola candida, et obstupuerunt. Quid dicit illis: Nolite exspavescere. Iesum quaeritis Nazarenum crucifixum, surrexit, non est hic, ecce locus ubi posuerunt eum. Sed ite, dicite discipulis eius et Petro, quia praecedit vos in Galilaeam, ubi eum videtis, sicut dixit vobis. Sia benedetto Gesù Cristo. Cristo è risorto, proprio come aveva predetto. La solennità della Pasqua costituisce il culmine dell'anno liturgico. I padri della Chiesa ne sono pieni di lode. Ascoltiamo le parole di San Gregorio di Nazianzo. La Pasqua del Signore, la Pasqua, ancora la Pasqua in onore della Trinità, è la festa delle feste, la solennità delle solennità, che prevale su tutte le altre tanto quanto il sole sulle stelle. Dopo la dura lotta con le potenze avversarie, il Cristo glorioso prende possesso della vita creata, che deve comunicare a tutti coloro che, attraverso il battesimo, aderiscono all'unità per fede e amore. Se ogni anno siamo fedeli a partecipare alle sofferenze di Cristo durante la Quaresima e la Settimana Santa, ogni anno la celebrazione del mistero della Pasqua, facendoci contemplare la gloria di Gesù vittorioso sulla morte, partecipi della sua divina condizione di resurrezione, con maggior frutto e abbondanza. La festa di Pasqua aumenta il nostro distacco da tutto ciò che non è Dio. Aumenta in noi la vita divina attraverso la grazia, la fede. Noi dimentichiamo mai che siamo uno con Cristo Gesù. Egli è Dio fatto uomo, il suo trionfo è il nostro, la sua gloria è il principio della nostra gioia. Così con la Chiesa, vostra madre, ripetiamo spesso l'Alleluia per mostrare al nostro Signore Gesù Cristo la nostra gioia nel vederlo trionfare sulla morte, per ringraziare il Padre eterno per la gloria che dà al suo Figlio. L'Alleluia che la Chiesa ripete senza stancarsi durante i 50 giorni del periodo pasquale è come l'eco sempre rinnovata della preghiera con cui termina la settimana di Pasqua. Vi prego, Signore, fate che questi misteri della Pasqua siano ora in cuore un ringraziamento e che l'opera della nostra rigenerazione, che si sviluppa costantemente, diventi il principio inesauribile di una gioia senza fine. Resurrexit, sicut dixit. Cristo è veramente risorto. Alleluia. Regina del cielo, rallegra. E così sia. Sia lodato Gesù Cristo. saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Gratias agimus Domino Deo nostro. Et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore, sed in hac potissimum die gloriosius praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim vetum Deus est auctus, qui abstulit peccata mundi. Qui mortem nostram mori anno destruxit, et vitam resurgendo praeparavit. Et inde, cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantemus, sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audimus et diligemus. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Et cum spiritu tuo. Ore. Spiritum nobis, Domine, tuae caritatis infunde, ut quos sacramentis paschalibus satias, tuas facias pietate concordes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eius et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, psaltes, alleluia, alleluia. In Deo gratias, alleluia, alleluia. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater